بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай кхидӀа дӀахьур ду вай дийцар. Билал, радияллаху анху, дуьхьал кхийтира-кх Умайят ибн Халафатан. Умайят ибн Халаф вара иза, Билал хьийзийна волуш волу Маккахь, цунна таӀзарш дина волуш волу, цуьнга динах юхавала бохуш хилла волу, а Билал ахьадун ахьад бохуша, дин тӀехь лаьттинера, цо гӀорасиз бинера уьш шен ийманца. Иза Умайят ибн Халаф тахана Бадр гӀазотехь дуьхьал кхетта-кх иза. Билало и шена ган ма-гиннехь элира: «Раъсул куфри Умайят ибн Халаф». Керстаналлин корта Умайят ибн Халаф ву-кх хӀара аьлла. «Ла наджавту ин наджа». Валлахи, иштта аьлла цо, «Ла наджавту ин наджа». И кӀелхьарвалахь, со кӀелхьарвалар ма дацара аьлла. И кӀелхьарволий, со кӀелхьар ма ца ваьлла аьлла. Ас элира бах, Ӏабдуррахьман бин Ӏавфо. Ас элира: «Ай Билал, аби асири? ХӀай Билал, хӀара сан йийсархочунца ас хьалаьцна волу сан пленник ма вара, хӀокхунна цхьаъ дан валла хьо?» аьлла. Билало олура: «Ла наджавту ин наджа». КӀелхьар ма ца ваьлла со, тахана и кӀелхьарвалахь аьлла. Цул тӀаьхьа Билало мохь туьйхира ансаршка хьан тӀетуьйла шена гӀо доьхуш. ХӀунда аьлча Ӏабдуррахьман вара хьа а лаьцна валош шен пленник ларвеш. Ӏабдуррахьмано бах, тӀаккха уьш шена тӀаьхьакхиарна кхеравелира ша, и хьабохуш болу ансарша. ХӀокху Умайятан кӀант царна буха а витина, шаьш и дӀавахара бах. ХӀунда аьлча цунах летташ уьш мел а тӀаьхьабуьсур болун дела. Цул тӀаьхьа хӀокхара ансарша цуьнан кӀант вийра, цул тӀаьхьа юха а дӀа тӀаьхьабахара уьш. ХӀокхаьршинна тӀаьхьакхиа. Ткъа Умайят иза чӀогӀа, цхьа доккха дегӀ долуш стаг вара иза, цундела меллаша лелара иза. ТӀаьхьакхиара, тӀаьхьа ма кхиънехь ша элира бах Умайяте Ӏабдуррахьмана, ваха хаьа аьлла, ваха а хиъна цунна тӀевижинера ша бах. И цунна хӀумма а ца дайта. Вокхара шаьлтанаш детташ, бухахула дӀа чу шаьлтанаш Ӏуьттуш, дийра и жӀаьла. Инзаре шаьлтанаш диттинера, дийра цара иза. ТӀаккха хӀокху когахха, Ӏабдуррахьман бин Ӏавфан когахха а кхетта хилла, и чов йина хилла цара. Иштта АллахӀ Дала хӀаллаквира Умайят ибн Халаф. Хуийла-кх хӀоранна а бусулба нах хьийзош волчунна, Умайятна а ца хилла дагахь, ша хьийзийнарг шена цкъа юха дуьхьал кхетар ву аьлла тӀамехь, шен дан амал доцучу дийнахь. Амма кхетта, АллахӀ Дала ма-аллара, хӀорш денош ду, хуьйцуш, тахана хьоьца ду, кхана хьуна дуьхьал ду. Цундела хӀоранна а хоийла, ахьа динчунца бекхам хир бу хьуна. Юхадоьрзур ду хьоьга шадерриг. Ма мотталахь, тахана ахь бусулба стаг сийсаз а вина, и хьийза а вина, хьо маьрша вехар ву. Ма мотталахь, и юха хьайна тӀе ца кхочуш хьо лийр ву. ХӀайхӀат, тӀекхочур ду хьуна ахь динарг. Амма дуьнен чохь тӀекхаьчча а ца Ӏаш, кханалерчу къематдийнахь Ӏазап хир ду хьуна. Шозза а, дуьнен чохь а, эхартахь. Дохко ца валахь, тоба а дина, хьо бусулба дине ца вагӀахь. Иштта Зубайр ибн ал-Ӏаввамо бах, ша Ӏубайдат ибн СаӀид ибн ал-Ӏас вийра ша бах, иза дукха дӀахьулвелла, гуш хӀумма а дацара цунна, ши бӀаьргамий гуш хӀума дацара цунна бах, ша шен копьё эцна, иза бӀаьрга чу копьё тоьхна охьавиллира иза бах. Мел чӀогӀа метка хилла, хӀума нийса тухуш хилла Зубайр ибн ал-Ӏаввам. Иштта эцу Бадр гӀазотехьа, эцу керстанах вийна волуш волчарах уггар коьрта церах иза Абу ЖахӀл вара-кх. Бусулба нахана уггар чӀогӀа дуьхьал хилла волуш волу Абу ЖахӀла а эцу гӀазотехь бусулба наха вийра иза. Ӏабдуррахьман бин Ӏавфас бах, ша магӀарехь лаьтташ вара Бадр гӀазотехь. Ша аьрру агӀор, аьтту агӀор дӀахьаьжчи, цхьа жима ши кӀант вара ансаршах, кхиъна вогӀуш а ши кӀант вара-кх. Молодёжь. ТӀаккха Ӏабдуррахьманас бах, цаьршинна пӀендарш юкъахь хила лаьара-кх шена, аьлча и шиъ ша хила лаьара-кх шена, бах цо. Цхьаммо иштта шена куьг Ӏоьттина, Ӏоттарина элира цо: «ХӀай ваша, Абу ЖахӀл вевзий хьуна аьлла. Ша элира: вевза аьлла. ХӀун дан ваьлла хьо цунах, хӀай кӀант аьлча? Цо элира: шена хезна, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, еппарш еш ву бохуш хезна суна и Абу ЖахӀл. Аллаху акбар. Элчан сий цара муха лардеш хилла. Уьш бу-кх и къонахий. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, еппарш еш бу аьлла хезна суна иза. Сан дех карахь долу АллахӀ Делаца дуй ма бу ас. Со цунна тӀехвер ма вац, тхойшиннах цхьаъ хьалха леш шай бай. Цо аьллачу дашах тамаш бира ша боху Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа. Юха вукху уллехь Ӏаш волу, элира шега, хӀай, цо ма-аллара, хӀай ваша, мила ву Абу ЖахӀл аьлла. Цул тӀаьхьа ша иштта дӀахьаьжира, мичахь ву Абу ЖахӀл хьаьжира, и ву аьлла дӀагайтира цаьршинна. И ша аьлла валале, и шиъ шайшинна урс эцна шаьлта а даьккхина дӀа чу хьаьдира и шиъ. Аьрзо санна дӀа чу хьаьдира и шиъ. ДӀа чу хьаьдда цаьршимма вира иза. Цаьршимма шаьлтанаш тоьхна, охьавожийра иза. Цул тӀаьхьа элчанна тӀевеара и шиъ. Цаьршимма дӀадийцира шаьшимма динарг, пайхамара элира: «أيكما قتله؟» Муьлха шимма вийна аьшшимма иза аьлла. Цара элира, цара шиммо элира: «Ас, ас вийна-кх», бохуш. Пайхамара элира: «هل مسحتما سيفيكما؟» ТӀаккха шайшинна шаьлта тоьхна долчу цу тӀе цӀий дӀа ма ца даьккхина аша аьлла. Цаьршимма элира: «Ца даьккхина», аьлла. Пайхамар хьаьжира, тӀаккха пайхамара элира: «كلاكما قتله». Шиммо вийна аьшшимма. ТӀаккха и вийна волуш волу ши къонах мила вара хьуна аьлчи, иза вара-кх МуӀаз ибн Ӏамр бин Джамухь вара, иштта МуӀаз ибн Ӏафра вара. И ши МуӀаз вара-кх, и ши къонах вара-кх. ТӀаккха кхечу хьадисашкахь деана, и вийнарг Ӏафра олучунна ши кӀант вара аьлла, МуӀази, МуӀаввази. Кхузахь хӀара, МуӀаз бин Ӏамра а хьахийна. ТӀаккха кхо МуӀаз, ши МуӀази, МуӀаввизу вийна ца хуьлу иза аьлчи, Ӏелимнаха аьлла. Цкъа хьалха МуӀаз ву тоьхна, юха вукху МуӀазо тоьхна вожийна, и цул тӀаьхьа МуӀаввиз бохучо кхин а тӀетоьхна, полностью добить вина иза боху ду. Цул тӀаьхьа иштта са даларгахьа са ийзош волуш Ӏуьллуш вара иза. Са ийзош волуш Ӏуьллуш вара иза, валанза вара иза хӀинца а. ТӀаккха и валанза волчу хенахьа, и цунна корта баьккхина, и полностью цунна и вийнарг, цунна са хьаладаьккхинарг эр ду-кх вай, эццахьа иза Ӏабдулла бин МасӀуд вара. Но эцу валар хьоле, эцу вигаре, иза хӀокху МуӀазой, шина МуӀазо дина ду. Иштта МуӀаввиз царна тӀевало мегар ду кхолу. Эцара дина иза. Иштта, МуӀаз бин Ӏамр, бин Джамухь ву боху, кхечу риваятехь, Ибн Исхьакъо ялийначу риваятехьа, суна хезира, наха олуш, баккъалла Абу ЖахӀала го бина шена цхьа а адам тӀе ца кхочуьйтуш, дукха го бу охрана хилла-кх цунна гондахьа лаьтташ. Ша хьаьжира боху цунна тӀекхача хьаьжира ша. Ша тӀекхача хьаьжна кхин цхьа а агӀо ца карош, момент ма яьллехьа, дӀа тӀехьаьдира ша боху. Тоьхна, шаьлта тоьхна, цунна ког кхоьссина дӀабахийтира ша боху. Цунна кӀанта Ӏикримато шена тоьхна шен белш тӀе шаьлта тоьхира цо боху. То есть куьг даьккхира цо шен боху. Цул тӀаьхьа и куьг хоттаделла дара шен боху, и куьг иштта тӀетасаделла, полностью дӀадаьлла дацара, иза делахь а олладелла хуьлий иштта дара шен и куьг. И куьг текхош тӀом бора ша боху цигахь. Аллаху акбар! Ойла йойла эцу героизме, эцу къонахалле. Эцу кегийрхой муха хилла уьш? ТӀом бора ша иштта и куьг кхозуш а долуш, дукха кӀорда а дина, цул тӀаьхьа тӀе ког баьккхина, озийна дӀадаьккхира ша иза боху. ТӀаккха кхаьршимма вожийна иза, хӀокху МуӀаз бин Ӏамр бин Джамухь вайя, МуӀаз бин Ӏафра вайя, юха эцу МуӀаввиз бохучо кхидӀа а добить вина полностью уже, ваьхьа вожийна-кх иза дуй. Цул тӀаьхьа уже и са дала волуш иштта Ӏуьллуш хилла Абу ЖахӀл. ТӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа пайхамара аьлла-кх: «من ينظر ما صنع أبو جهل؟» Абу ЖахӀло хӀун дина мила хьожу аьлла. Нах и лохуш дӀасабуьйлабелира, ша-ша и каро гӀеш. Ӏабдуллах бин МасӀудо боху, шена карийра иза тӀаьххьара са ийзоргахь. Иза вала герга вахана, уже даимал доцуш Ӏуьллуш вара иза эццахь. Цунна кортан тӀе, цунна яьӀна йолчу тӀе шен ког тӀебиллира ша цунна боху. Иза вара иза боху Маккахь шена, ЧӀогӀа зе динера цо, цхьазза зе динера цо шена, ولكزني. Ша иштта шен накхан тӀе куьг тоьхна дӀа а теттинера цо ша. Ша элира цуьнга: هل أخزاك الله يا عدو الله؟ АллахӀ Дала сийсазвиний хьо хӀинца, аьлла. Цо элира: мича хӀуманца сийсазвина ша? Адамо вийна-кх ша, шух цхьамма вийна-кх ша, кхин хӀун ду, аьлла. Хьанна бу толам, аьлла хаьржира, хаьттира Абу ЖахӀало. Ас элира: АллахӀана а, цуьнан элчанна а бу-кх толам. Цул тӀаьхьа цо шега элира хьажахь цунна куралла: لقد ارتقيت مرتقا صعبا يا رويع الغنم. ХӀай жада, раӀи а ца боху цо, руваййиӀ, цо цхьа кхин вахьтаӀош. ХӀай жаӀу аьлла а ца Ӏаш, цхьа хуьлий вообще кхин чӀогӀа сийсазван гӀерташ. ХӀай жадажош волу жима, цхьа хӀумма а доцу адам боху санна иштта, ма лекхачу метте хьалаваьлла-кх хьо, аьлла. Цул тӀаьхьа Ибн МасӀуда боху: ثم اهتززت رأسه. Цул тӀаьхьа цуьнан корта хьабаьккхира ша. И корта а бахьаш элчанна тӀевеара ша, ша элира: هذا رأس عدو الله أبي جهل. ХӀара АллахӀ Делан мостагӀий Абу ЖахӀлан корта бу-кх, аьлла. Пайхамара элира: الله الذي لا إله غيره. АллахӀ ша цхьаъ бен воцуш АллахӀ Дела ву. И цуьнан корта буй иза, аьлла? Ша элира: хӀаъ, аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хастам бира АллахӀ Далла. ТӀом дӀабирзира, тӀом дӀабелира, керста нах инзаре чӀогӀа эшийна цигахь. Царах 70 вевийна, 70 йийсар вина царах. КхидӀа берш бевдда шаьш мича боьлху ца хууш, дӀабахана уьш. Цхьа низамца бевдина а бац уьш. Цхьана агӀо ведда, важа цхьа кхечу агӀо ведда, инзаре цхьа дӀасабаьржина уьдуш шаьш шайна хилларг хӀун ду ца хууш, дӀабевдда цигара керста нах. Кхерам, дегнаш кхерамах дуьзна. Цул тӀаьхьа цигахь дайина долу и дакъеш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадерш цара хьа а гулдайтина, тӀаккха 24 дакъа, уьш цу керста нахах хьалха бевлла церан коьрта нах уьш, гӀу чу кхиссийтира уьш. Бадрехь йолуш йолу гӀу чу кхиссира и дакъеш. Цу чу а кхиссина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш чукхуьссучу хенахь, царна юккъахь, чукхоьссинчарна юккъахь вара Ӏутбат ибн РабиӀа, хӀокху Абу Хьузайфати да. ХӀара Абу Хьузайфа бусулба ву, вай товр ма-вийццара, кхунна да, кхунна да, ваша, деваша, уьш керста болуш байина цигахь. ТӀаккха иза тӀе кху чу а кхоьссина, цу чу тӀулгаш дехкина, уже тӀе латта кхоьссинчул тӀаьхьа, элча дӀахьаьжча Абу Хьузайфати юьхь цхьа гӀайгӀане гира цунна. Пайхамар элира цуьнга: «يا أبا حذيفة، لعلك قد دخلك من شأن أبيك شيء؟» ХӀай Абу Хьузайфа, хьайн да бахьана долуш, иштта цхьаъ сингаттам хӀума хила там бу хьуна, аьлла. Абу Хьузайфато элира ийманах шен дог дуьзна волу: «ХӀан-хӀа, хӀай Делан элча, ما شككت في الله وفي رسول الله, валлахӀи, АллахӀ хьокъехь, цуьнан элчан хьокъехь шекваьлла ма вац ша. Ийман шен дуьзна ма ву ша хӀинца». Делахь а, шен ден мел а цхьа хьекъале стаг хетара шена иза. Цхьа дикалла шегахь йолуш адам хетара шена иза. И АллахӀ Дала нисваре сатуьйсуш вара ша. Баккъалла а хӀара Ӏутбат бин РабиӀа хила а хилла иза, мел а цхьа хьекъал долуш кхечаьрга хьаьжча. ХӀунда аьлча хӀара тӀом Бадр гӀазот дӀадолалучу хенахь а, пайхамар ала а аьлла цигахь: «Нагахь санна нахехь цхьа дика далахь, до цӀий эмкал тӀехь волчу стагангахь ду шуна и дика», аьлла. Иза хӀокху хӀара Ӏутбат бин РабиӀа хилла. Иза хӀун дан гӀерташ хилла цо аьлча, хӀан-хӀа, юха доьрзу вай, тӀом ца бан вай бохуш, и барт бан гӀерташ хилла иза цигахь. Делахь цуьнга цхьаммо ла ца доьгӀу цига. ТӀаккха иштта иза хьекъал хилар цунна тӀенисвеш хӀума ду иза. И АллахӀ Дала дине вар и нисваре сатуьйсуш вара ша аьлла. Делахь а иштта керстаналли тӀехь велла иза, эцу хӀуманна жима гӀайгӀане ваханера ша аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дира Абу Хьузайфатана диканца. АллахӀ Дала ма-аллара, баккъалла хьо хьайна дукха безаш нисбеш вац, АллахӀ шена луург нисво. Баккъалла нисво хьакъ верг, и нийсо лохуш верг, цу нийсонна тӀеверзаш волуш, АллахӀ Дала и нис ца веш вуьтур вац, АллахӀ Дала и нисвийр ву. И нийсо езаш и валахь. Амма нийсонах букъ тоьхна волу таг, и нийсо тӀелаца ца лууш волу таг, и нийсонах куралла еш волу таг, и АллахӀ Дала нисвийр вац. Элчан деваша Абу ТӀалиб ца нийсвина, элча чӀогӀа дукха везаш а хилла цунна, цунна уллехь лаьтташ а хилла иза, цунца хало а лайна цо, АллахӀа нийса ца вина иза, хӀунда аьлча куралла хилла цунна даг чохь, хӀара бусулба дин тӀе ца эца. ТӀеэцчхьана ваьлла ма вара иза. И тӀе ца эцалуш куралла хилла цунна. ДӀахьевзина иза, букъ беттина, дегнаш чохь дерг АллахӀана дика хаьа. Вайна тӀехула адам ма, ша дика долуш, и цхьадолу хӀуманаш цуьнгахь дика далахь, хьекъал далахь иза. И кхачам бац цигахь. Цунна дог а кураллех дуьзна хилча, керстаналлех дуьзна хилча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш гӀу чу кхиссинчул тӀаьхьа элира, хӀоранна цӀе а йоккхуш: «ХӀай хьенех динарг, минах динарг, أيسركم أنكم أطعتم الله ورسوله؟» ХӀинца лаарий шуна АллахӀана а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хилар? «فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا». Баккъалла а тхойна, тхан Дала тхойна йина йолу чӀагӀо бакъ йолуш карийна-кх. «فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟» АллахӀ Дала шайна йина йолу ваӀда шуна карийний аьлла. Ӏумарс элира: «ХӀай Делан элча, хьо чохь синош а доцуш долу дакъошка къамел деш ма ву», аьлча, пайхамар элира: «والذي نفس محمد بيده، ما أنتم بأسمع لما أقول منهم». Мухьаммад дегӀ карахь долчу АллахӀора, са карахь долчу АллахӀора дуй ма бу ша. Ас дуьйцург тӀех дика хезаш ма вац хьо царел. Шуна санна хезаш ду шуна царна а боху. Къатадас боху: «أحياهم الله حتى أسمعهم قوله». АллахӀ Дала денбинера уьш, пайхамар аьлла долу дош царна хазийтархьама. «توبيخا وتصغيرا». Уьш кхин а сийсазбеш, «ونقيمة», царна кхин а Ӏазап деш, «وحسرة وندما», уьш кхин а дохкобовлуьйтуш и цу хӀуманна. Цул тӀаьхьа керстанах бевдда болуш болу, вай ма-аллара, тайп-тайпана разный меттигаш дӀабевдина уьш, цул тӀаьхьа Макка чу кхочучу хенахь вовшахкхеттарш, оцу Макка чу ваха ца гӀуртура ша. ХӀора а ша-ша оцу Макка чу ваха ца гӀертича, эхь хетара царна, хӀунда аьлча шайна хилла болчу оцу эшаме, оцу сийсаза шаьш барна эхь хетара царна чу ваха. Дуьххьара Макка чу ваханарг иза Хьайсуман ибн ӀабдуллахӀ ал-ХузаӀи олуш верг ву. И Хьайсуман чу вахара, цуьнга элира: «ХӀун ду? ХӀун хилира цигахь?» аьлла. Цо элира-кх: «Ӏутбат бин РабиӀа вийна, Шайбат вийна, Абул-Хьакам вийна, Умайят бин Халаф вийна, ЗамӀа вийна, Нубайх Мунаббих вийна, Абул-Бахтари вийна», бохуша, хьан вахьа багарбора цо, церан уггар хьалха бевлла болуш болу нах вахьа багарбора цо. Сафван бин Умайяс боху, вахьа хиъна Ӏаш вара иза. Цо ша хӀун дуьйцу ма къуна хаьий цу стагана? Хьекъал чуьра-м ца ваьлла иза, хатта цуьнга, хьекъал чуьра ваьлла хила мега иза, цо хӀун дуьйцу дийца. Хаттал цуьнга шех лаьций. Иза хӀара хьекъал чохь мукъане вуй, цо дуьйцуш долу ма инзаре хӀума доху, кхо дуьйцург. Цара элира, Сафван бин Умайя хӀун хилира аьлла. То есть, и шен хьекъал чохь мукъане вуй те аьлла, цецбевлла уьш. Цо элира: «ما هو ذاك جالسا في الحجر، ها هو ذاك جالسا في الحجر». Догахь ву-кх иза вахьа хиъна Ӏаш аьлла. Валлахи, цуьнан да а, цуьнан ваша а вийна ма гира шена цигахь аьлла. Эццехь баккъалла а хийра Къурайшан, ша вахьа мел багарбина болу нах а уьш ша байиний, уьш хӀаллакбиний. Иштта Абу РафиӀас дуьйцу, тӀаккха гӀийла зӀаьнца, ша Ӏаббас бин Ӏабдул Мутталиби, цунна хьадалча гӀуллакх деш иштта вара ша, цунна лай вара ша. Тхойна бусулба дин тӀедеана дара, тхан хӀусаме тӀедеана дара и бусулба дин. Ӏаббасо бусулба дин тӀеэцнера, цуьнан хӀусамнано бусулба дин тӀеэцнера, ша бусулба дин тӀеэцнера. Ӏаббаса, элчан деваша, шен къомах кхералора иза, иштта цхьа озалора иза, царна цхьа хилпало гучуяларна ца дезара цунна, шен бусулба дин хьулдора цо, ша бусулба вуй. Дуккха а даьхни долуш а вара иза тайп-тайпана, шен къоман юкъахь декхар делла, цхьа кхечунга делла, иштта шен даьхни дӀасадекъа а вара иза царна юкъахь. Абу ЛахӀаб, вай ма-аллара, иза ара ца волуш виснера, шен метта цхьа кхин стаг вахийтинера цо. Цул тӀаьхьа Маккахь байина болуш болу нах хьахбеш, и хабар хьакхаьччул тӀаьхьа даьржинера и хабар. Ша чӀогӀа гӀийла стаг вара боху Абу РафиӀ, ша цхьа гӀийла вара, иштта дегӀанна, иштта физически чӀогӀа вацара ша, гӀийла вара ша. Уьш хевшина Ӏаш болуша, хабар дер, Абу ЛахӀаб вара шаьш иштта гӀуллакх деш Ӏаш долуш, Абу ЛахӀаб вара шен ког декъош вогӀуш, охьахиира иза, эцца, КаӀбат улле охьахиъна, шена уьш букъ тоьхна вара иза, ша цунна букъ тоьхна вара. ТӀаккха Суфьян бин Хьарис хьавеача цуьнга хаьттира Абу ЛахӀабо: «Хьавола, хӀун ду хилларг дийца», — аьлла. Нах гондахь хевшина Ӏаш бара, цо элира: «ХӀай кӀан, хӀай сан вешин кӀант», — аьлла. «Дийцахь хилларг хӀун ду», — аьлла, нах гондахь Ӏагулбелла хӀун ду техьа хилларг ша верг ладугӀуш вара. Цо элира: «والله ما هو إلا أن لقينا القوم فمنحناهم أكتافنا يقتلوننا كيف شاءوا». ВаллахӀи, тхоьца нахаца дуьхьал кхетчи, шайна луъучу агӀор тхо дойъург цара. «وأيم الله مع ذلك ما لمت الناس». ХӀетте а цхьанне бехк ца баьккхира ас цигахь боху. «لقينا رجالا بيضا على خيل بلق». Баккъалла а кӀай нах, адамаш гира шайна, къонахий гира шайна. Говраш тӀехь хевшина Ӏаш. То есть шен кест долуш, кӀай кестнаш долуш. Стигланийн латтанийн, стигланийн латтанийн юкъахь. «والله ما تليق شيئا». Цхьанна хӀума цхьаъ а царна хьалхахь латта ма ца лаьттара. Цхьаъ хӀума царна дуьхьал ма ца долура. Абу РафиӀас боху, ша элира шен куьйгахь хьалаайдина: «ВаллахӀи, уьш маликаш ма дара», — аьлла. И аьлча Абу ЛахӀабо ластийна лергисте тӀара эккхийтира шена боху. ТӀара тоьхна вахьа вожай ша цул тӀаьхьа, ша цунна тӀекхийтира, цул тӀаьхьа ша вахьа виллина гӀийла вара ша цу хенахь, шена еттара цо боху. Цул тӀаьхьа Уммул Фадл цо хьаеана, эцу коьртах цхьа дечиг туьйхира цунна цхьа богӀам тайпа хьаэцна, эцу коьртах дечиг тоьхна вахьа виллира иза боху. Корта хьабиллира цо цунна. Цул тӀаьхьа дӀавахара Абу ЛахӀаб сийсаза хилла а волуш. Цо элира цуьнга Умму Фадлс, хӀун цунна эла цӀахь вац аьлла, майра ваьлла хьо аьлла. Цундела гӀийла хетта хьуна иза аьлла. Цул тӀаьхьа дукха ца вехира иза, цхьа кӀира даьллачул тӀаьхьа лазар кхетта Абу ЛахӀаб велира. Абу ЛахӀаб велира, жоьжахати чохь ву Абу ЛахӀаб, цундела тахана вогуш, шен хӀусамненан царний. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зе дина вара иза дукха. Элчан деваша а ву иза, цунна зе дина а вара иза. Элчан тӀаьхьа а хӀоьттий лелара иза. Харцдерг дуьйцуш ву шуна хӀара, аьшпаш буьйцуш ву шуна хӀара бохуш. Амма веллачул тӀаьхьа иза хьожа кхетталц наха шена лазар кхетарна кхоьруш цхьа а улле ца воьдуш, хьожа кхетталц Ӏийра иза. Наха элира цунна шина кӀанте, яхь ца хеташ ву шуна, дӀаволла шайн да аьлла. Цара элира шайна цуьнгара лазар сехьадаларна кхоьру аьлла. Цул тӀаьхьа эцу лазарх чӀогӀа кхоьруш хилла-кх уьш, шайн чума лазарх санна. Цара дӀа а ца вора, лийча а ца вира иза. ТӀе хи а ца, цхьа тӀе хи деттар доцург, кхин геннара тӀе хи а детташ, лийча а ца вира цара вуьшта. Маккахь цхьа генначу меттахь а вигина лакха, хьала а ваьккхина цигахь дӀавоьллира цара иза, тӀе тӀулгаш а кхоьссина цул тӀаьхьа. Иштта бара цуьнан, иштта яра цуьнан чаккхе. Иштта бара-кх и эшам, цу керста нахана хилла болу эшам. Цара элира вовшах цу керста наха: «Вай беллачарна тӀехь боьлхур бац вай», — аьлла. Вай боьлхур бац вай белла болчу нахана тӀехь, хӀунда аьлча вай билхичи, бусалба нах кхаьрдар бу вайх аьлла. Са детташ хилла-кх цара, шайн чуьра нах дӀабевллашехь ца боьлхуш. Асвад бин Ӏабдул-МутӀалибан хезна-кх буьйсанна йоьлхуш цхьа зуда. Цо аьлла: «Хьажахь, гӀохьа цига, хӀун ду хилларг? Белха магийна вайна. Хьо ца воьлхуш кийра богуш бу-кх сан. Сан велла волчу кӀантана тӀехь велха лууш вара-кх ша», — аьлла. ДӀавахча важа хилла долуш яйна йолу эмкал дуьхьа йоьлхуш. Цул тӀаьхьа байташ аьлла цо цига. ТӀаккха муха йоьлхур ю? ТӀаккха яйна йолчу эмкал тӀехь наб ца еш, наб муха йойур ю эцу хӀумано? Елхахь елха, масалан, Хьарис, Ӏакъил, царна тӀехь хьавахь багарбина-кх цо уьш. Иштта хьал хилла церан. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадр гӀазотехь, эцу меттехь, эцу Бадр олучу меттехь кхаа дийнахь Ӏийра иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀом бина ваьлча эцу меттехь Ӏара иза дӀа ца воьдуш. Кхаа дийнахь Ӏара иза цигахь. ТӀаккха цигахь Ӏелим наха аьлла, цунна бахьанаш, хьикмат хӀун хила там бу? Эскаре садоӀийта, хӀунда аьлча юха некъ ма бай цара бан безаш. Шайн паргӀат бовлийта. КхоалгӀа иштта хьикмат ду цунах, керста стаг, шаьш юхадахка лууш делахь, тхо кхузахь ду шуна, хьадуьйла аьлла, и майралла а, и чӀагӀалла а бусалбанех хилар гайтар а. Цул тӀаьхьа хьаяьхна хӀонсаш яра шортта. И хӀонсаш дӀасаекъа хьокъехь, къовсам белира цигахь. И къовсам балар бахьана хӀун дара, цхьа тоба элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, сецира, важа тоба дӀадоьдуш долу эскаран тӀаьхьа яхнера, важа тоба и хӀонс хьагулъеш, трофей хьагулъеш Ӏийнера цигахь. ТӀаккха хӀораммо шена-шена йогӀу трофей аьлла уьш цигахь къовсаме бевлчи, тӀаккха АллахӀ Дала Анфал сурат чуьра аяташ диссийра: «يسألونك عن الأنفال», цара хьоьга хоьтту хӀонсах лаьцна аьлла. «قل الأنفال لله والرسول». Ахь ала, хӀонс АллахӀана а, цуьнан элчанна ю. «فاتقوا الله», кхера АллахӀах, «وأصلحوا ذات بينكم». Шайн юкъара юкъаметтиг тае. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀасаекъира иза хӀонс, хӀара-хӀара хӀума динчунна хӀара хир ю, хӀара-хӀара хӀума динчунна хӀара ю бохуш. Иштта, кхин бахьана а дуьйцу цигахь, и аяташ диссар бахьана. Иза, СаӀд бин Аби Ваккъаса боху, ша Бадр гӀазотехь шен ваша вийначул тӀаьхьа, ша СаӀид ибн ал-Ӏас вен а вийна, цунна шаьлта хьаийцира, тӀаккха и шаьлта ша элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевеача, и шаьлта пайхамар элира иза вахьадилла, эца хӀонс юккъе вахьадилла аьлла. ТӀаккха ша юхавирзира, шен ваша вара, шен кхелина хӀонс а шегара эца кхечарна юкъа вахьайилла аьллера, чӀогӀа гӀайгӀане волуш. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а кхайкхина, элира шега, и шаьлта дезаш варий хьо аьлла, хьаэца элира. Цул тӀаьхьа эца хьокъехь доьссина и аяташ аьлла дийцира. Делахь а, и бахьанаш масийтта а хила йиш ю, цхьа аят а, тӀаккха дуккха аяташ, сурат доса а, пхи-ялх бахьана а хила йиш ю, ши-кхо бахьана а хила йиш ю. Делахь и долу бахьанашна хила йиш йолуш ю иза. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхоьалгӀа дакъа хӀонсах дехьа даьккхина, важа диссина долу дакъа бусалба нахана юкъахь дӀасадекъира иза. И хӀонс а вайн умматна бен магийна а яц уьш, хьалха дӀадахана долу умматана магийна ца хилла иза. ТӀаккха пайхамар ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله أطعمنا الغنائم رحمة رحمنا بها». АллахӀ Дала вайна тӀаккха ризкъ делла, хӀонс елла, вайх къинхетам бина. «وتخفيفا خففه عنا لما علم من ضعفنا», вай гӀийлалла гина, вайна атта дина иза АллахӀ субхьанаху ва тагӀала. Хьалха дӀадахана долчу нехан хӀонс хьа а гулъе, вахьаюллуш хилла цара хьалха долу умматашкахь. ТӀаккха церан хӀонс цӀе хьа а йогӀий, стиг дара цу цӀено дӀаюуш хилла, дӀахьуш хилла. ТӀаккха иштта хууш хилла церан жихӀад къобал хилар я ца хилар. ТӀаккха делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна, хӀо вай умматна хьанал дина иза. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха воьрзуш вара, Мединате уже дӀавоьдуш вара, цигахь хьалаьцна болу пленникаш бахьаш, йийсархой буьгуча юха воьрзуш воьдуш вара иза. ТӀаккха Сафра олуш йолчу метте ма-кхаьччахь, пайхамар омар динера Надр ибн Хьарис ве аьлла. Иза цу мушрикнехан байракх хьаэцнарг вара иза, цу тӀамехь. Эца цара уггар чӀогӀа бусалба нахана дуьхьал ваьлла а, элчанна зе деш хилларг ву иза, Надр ибн Хьарис. Ӏеласа корта баьккхира цунна. Эца метте ма-кхаьччахь, эца меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, омар дина хилла, эца меттехь ве иза аьлла. Эца меттехь Ӏеласа тоьхна корта баьккхина цунна. Цул тӀаьхьа Ӏиркъу-Забия олуш йолчу метте ма-кхаьччахь, пайхамар омар дина Ӏасим ибн Сабите Ӏукъбат ибн Аби МуӀайт иза ве аьлла. Ӏукъбат ибн Аби МуӀайт мила ву хаьий шуна, хьай лераме вежарий? Иза дер ву АллахӀ Делан мостагӀа. Иза дер ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и сужуде вахчу хенахь, цунна тӀе и чуьйраш йоьхкина хилла волу стаг варий? Иза ву-кх иза. И ву-кх и элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуде вахначу хенахь, цунна тӀе ког биллинарг. И боьха, и мостагӀа ву-кх иза. Цунна корта баккха элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ве иза аьлла. Ӏукъбат, декъаза хӀума цул тӀаьхьа бахара цо, элчане элира цо: «من للصبية يا محمد؟» ХӀай Делан элча, хӀай Мухьаммад, аьлла цо, берашна мила, хӀун дийр ду тӀаккха? Ша дӀаваьлча берашна хӀун дийр ду ша? Шен берашна хӀун дийр ду? Мила хир ву цаьрга хьажа? Пайхамар элира: «النار». цӀе аьлла. Ӏелимнаха бах, пайхамар цӀе, огонь и алар, и иштта жоп далар хӀун бахьана ду? Цхьа а, то есть дакъаза ваьлла, ваьлла хьо бохург ду, то есть вайна хьо, дан амал доцуш висна хьо аьлла. Хьуна и жоьжахати цӀе ю хьуна аьлла. Бераш ма Ӏаддитахь аьлла. Уьш ма АллахӀ Дала лелор бара. И цхьа маьӀна даьккхина, тӀаккха шолгӀаниг а иза цхьа а пайда а боцуш дайкха хьан хӀума бохург ду. Иштта маьӀна а даьккхина. Цунна корта кхоьссина дӀайохуьйтира. Иштта хӀаллакбира и Делан мостагӀий оцу гӀазотехь. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь болчу нехан кхаъ боккхуш, толам баьккхина бохуш, кхаъ боккхуш, дӀавахийтира Зайд ибн Хьариса, иштта Ӏабдуллахь бин Равахьа. Зайд ибн Хьариса Мединат чохь болчу нахе кхаъ баккха, Ӏабдуллахь бин Равахьа уже Мединато лакхахь Ӏаш болчу нахе кхаъ баккхий дӀавахийтира ши. Цара кхаъ баьккхира иштта, хьенех динарг, минех динарг вийна бохуш кхаъ баьккхира цара. Толам белла АллахӀ Дала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш. Цхьаверг ца тешара, баккъалла хилла моьттуш. Уьш пленникаш баккхош, хьан бохуш, гичий бай ца тешара шаьш аьлла цара цхьаболчара. Иштта эцу кхаънаш дохуш, тӀаккха бераш олуш: «قتل أبو جهل الفاسق», вийна Абу ЖахӀл ал-Фасикъ, вийна иза бохуш. ТӀаккха и кхаънаш дохуш лелара цигахь нах самукъадаьлла бара и хилла болчу толамца. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха хьавеара Мединате, Мединате хьан гучуваьлла кхаъ боккхуш нахе толам баьккхина хиларна. Нах дуьхьал оьхура пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарра, цунна оьрсийн маттахь аьлча, поздравлять веш. То есть, кхаънаш бохуш, хьайда, цунна толам Дала баларца. ТӀаккха иштта кхаъ хиллера Мединатехь. И йийсархой бахкош, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан чу веара Мединате толам баьккхина. Эцу дийнахь дуьйниг кхерабала буьйлабелира ша волу керста. Иза Мединат чохь верг, Мединат арахь верг уже кхера буьйлабелира уьш. Эццехь бусулба дине вогӀу ша аьлла, иза мунепакъаллица бусулба дин хьан гучудаьккхира Ӏабдуллах бин Убай бин Салула. Цу мунепакъаллин коьрта бу иза, эццехь кхеравелла бусулбанийн ницкъах, ша бусулба ву аьлла, гучахь и хӀума лелийра цо. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.